Warahmatullahi wabarakatuh. Hai, dampingi dikit beramai. Ah, beramai, ramai, dong, dong, dong. Yang mana tu, baju dong, baju mandu. Ya, nyoe banmandum nyoe masyarakat Rumoh Rayeuk. Kondisi saat nyoe, kondisi rumoh, kampung Rumoh Rayeuk. Cin kadang cin dulu ke dia, bang? Ya. Keadaan nyoe ka sapo-safa nyoe kamoe mandum-mandum keunong bencana tsunami nyoe. Kira tsunami gli kamoe. Cuma sampai uroe nyoe belum tersentuh bantuan daripada pemerintah. Cuma uroe nyoe apabila memang han jeuet neujak rot darat nyang paléng teunak peugah, usahakan keu rot ateueh keu jeuet. Nyang ban neubantu karena le that masyarakat tanyoe idéh u ateueh jinoe teungoh mengungsi hana sapeue na lom bantuan nyang paléng teunak peugah. Jadi breuh kamoe hana. Ya, baru meutrön keunoe. Ha? Baru meutrön keunoe nyoe yak mita geh. Yak mita geh, yak cok tabung. Nah, nyoe saboh-saboh sapo nyoe kamoe. Nyoe awak peugah ba lé. Berarti meunoe ka. Tsunami boleh peugah damai Aceh ni. Banjir damai boleh baru guru film malam ni. Ah, kecil. Nah. Nyoe lagèe nyoe. Nyoe lagèe nyoe. Nyoe meunyoe menurut Keurayum nyoe kamoe sa meunyoe meubeuh ata bak jalan nyoe ata bak rumoh hai. Kamoe harap bak pemerintah Aceh, provinsi, termasuk nyan bak gubernur ni ingat ju payah neukirém bantuan alat berat. Untuk tabeuh adu-adu nyang kana nyang lagèe-lagèe nyoe. Mungkin masalah rumoh kamoe hana meupiké ju lé siat. Karena adapun cerita memang neuk peutajam neubantu kan butuh masa dan butuh proses nyang boleh neuk peugah. Cuma apabila ie ka teunang, nyoe nyang harus neubantu lé siat, ingat ju ata nyoe. Ata bak jalan. Ata bak jalan, nyoe adu-adu nyoe dah jeuet neukirém grader. Nah, bah, neukirém alat berat untuk jitamong keunoe. Lé nyan bagian lampu nyoe. Nyoe lampu mantong teutik-tik bak jalan nyang boleh neuk peugah nyan ban. Bèk keu galak-galak kadang harôh neupeudeb nyang maté kamoe. Neubuleuen beubeutôi-beutôi. Nah, nyang kamoe harapkan ni ngat ju nyoe bantuan nyang boleh neuk peugah. Karena titik karuniak pengungsi na i ateueh lam paket na saboh titik. Idéh na saboh titik, le titik nyang boleh neuk peugah. Uroe nyoe han jeuet neuba jalan darat, ni ngat ju neutik ngon helikopter. Peue-peue nyang na ni ngat ju, biarpun Indomie saboh, nyoe jih segala macam. Karena masyarakat ka deuk idéh ateueh. Betul. Nah, uroe nyoe hana, idéh hana. Bajèe tan lé, sapeue tan. Bajèe tan nyang boleh neuk peugah. Memang hana sempat peucok bajèe. Nah, ban. Nyoe pat bajèe ka keuneuk piléh. Berarti lah rumoh-rumoh kayèe habéh mandum? Habéh. Rumoh kayèe 90% gadôh. Tinggai bangunan-bangunan nyang Nyang batèe-batèe. Nyang lagèe nyang rumoh-rumoh batèe. Ya, ya, nyang tinggai keu rumoh-rumoh batèe. Berarti bangunan lam rumoh-rumoh kayèe hana lé, gleh mandum. Ya. Nyang Pak Presiden Prabowo. Mohon diperhatikan kami dari Aceh. Ini keadaan kami musibah banjir, tsunami. Tsunami gli. Tsunami gunung. Air yang udah meluap sehingga meluluh lantakkan rumah-rumah kami semua. Kami mengharapkan perhatian dari pemerintah pusat, khususnya kepada Bapak Presiden untuk menginstruksi kepada pemerintah Aceh untuk segera menangani masyarakat yang ada di Gampông Rumoh Rayeuk beserta masyarakat yang ada di Gampông Bukit Linteung. Khususnya yang pertama di Langkahan. Itu harapan kami masyarakat. Harapan droen kiban, Bang? Sama cit lagèe cepat-cepat droe bantuan kamoe ka abéh deuk dum. Oh, neungieng. Nah, mah hana sayang neungieng iban. Bajèe berarti sipasang sapo sagai bak badan. Laén hana, bagi rumoh-rumoh iban, neungieng. Pun piké teuma gleh mandum. Habéh. Berarti tsunami gunong. Habéh, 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 Pak Gubernur. Hana tinggai sapeue lé. Berarti droeneuh abang nyan tinggai minyeuk Honda. Ho taneuk jak teuma nyoe lagèe nyoe jalan. Nyoe, Honda hana lé, Honda ka habéh lam ie. Nyoe hana cara. Hai nyoe lagèe nyoe jalan, keupeue teuminyeuk Honda teuma. Tinggai minyeuk ilôn nyoe sagai tu, ka kupuak-puak minyeuk mantong nyoe. Hana peue nyang tinggai bloe. Hana pat bloe kalau kah, kan. Tabung, di gak nyan tabung na tinggai saboh. Nyang hék that kamoe nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe untuk menangani ureueng-ureueng inong nyang lagèe-lagèe nyoe nyang sayang keu rumoh nyoe han geuteuwoe. Nyang han geuteuwoe ni. Iya nyan tabung. Idong neukak bak kiban nyan. Lé bak pengungsi, teutap neupeutheun inoe. Neupeutheun inoe, ya. Nyan, teutap geupeurtahan inoe rumoh karena sayang keu rumoh nyang peureulèe tapeugah. Padahai kondisi rumoh hana lé meulayak, tapi nyang peureulèe tapeugah. Bak rumoh droe hana meunyoe ka geuéh bak rumoh gob. Nyan kan rencana éh bak rumoh gob. Opo taéh teuma meuteupeu tan. Itu tacako-cako geubeujeuet ék keudéh watèe. Dua pernah terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyang keuban. Tenang je deh. Bapak Prabowo kali tapeugah lah. Ya, ni kabeh teudong-dong dong ureueng. Ha. Ha. Nyoe calon keuchik kamoe. Siap, merdeka. Keuneuk simpan ilèe, enteuk neupeu.